Magana ja ekuru kuuma kona mwanya mwanya cia Meru ni batimanite kienine gia Kinoru na aria na mugambo jumwe baigikite Kindiki ta Laing'we Kirima. Aria ekuru baba ni bonanitie kung'anirwa na itua riri, aria baugite bari na witikio na utongeria bwa Professor Kindiki na kinya bakagunika kumania nawe. Bubu bwijite undi kinya abunge bonekete kurungama nyuma ya Kindiki ta mwario Mount Kenya East Muthuri Muriuki na kurikithia. Nyuma ya abunge kuuma rutere rwa Kirimara na kinya MCA na atongeria bangi mwanya mwanya gucumiria nikenda bomba kwigika minista wa ukaria ndene ya Kenya niwe Kithure Kindiki na i muntu jwa narua, ekuru Kathumba ibacumirite nyimbo na mwito juju. Na kuuga nandi bakagwata mbaru Kithure Kindiki ethwe mwaria o Kirimara. Twi nyuma eku igana kwa igana na twiri ni gugugusupport. Tukiuga iwe mwaria wetu, turi ekuru tuwitikaniria ndene ya Meru County. So mwanetu atina alama ya kwithira inya thitangi na wamba kana thitangi na mantu ya tibui. So nibuo nontu baatwi turi antu ba Meru County, kuuma Ntonyiri mwanka Thuci, kuuma Tharaka Nithi mwanka Meru yonthe, mwanka side cia Nyeri, turiuga tu support mwanetu Kindiki, ae kingpin wetu, kana ari mutwariria wetu, nontu nue tukumenya atithithia ukumania. Si kama wamama wa Kimeru, wa Kiswahili na Waislamu, tunaongea bila uoga. Kindiki, mahali ulipo, angalia na uangalie vizuri. Tunakusupport 101%. Kindiki hana ukabila, hajui mama, hajui mtoto, yeye ni mchapaka. Atukuga Kindiki nwe defender wetu na nwe striker wetu. Kiria akaugaga, ibatu twauga, na kiria akarega, ibatu twarega. Nandi Kindiki twakirisha uti ukira, we nsamba, iyo we nsamba e Meru, kiria ukauga urearia on our behalf. Umenyite uturongi na uwe bumper to bumper. Na batwi Kindiki, turi nyuma yaku, mia kwa mia, na tugwiritue muno, tugwiritue muno. Ara nandi barombete ekuru kuuma rutere rwa Mount Kenya West kwicumiria na kinya bukugwata mbaru rwari ruru rwa Kithure Kindiki. Itukuromba ikinya ekuru bara bangi ba Mount Kenya West tugwatanire twinthe tu support mwana wetu Kithure Kindiki. Igita ri inya twi tutura ba support inya bo thaa ii ibeje batusupportere mwana wetu Kithure Kindiki. Na Mount Kenya East na West yonthe ni basapote Kithure Kindiki. Nontu nwe mwana wetu, kinya batwi tukugwirirua cio. Na ndiromba ekuru bonthe, sapoteni mwana ugwitwa Kithure Kindiki, na ingwitikia ikica mweri cuthira, ekuru bonthe tukethwa tukinaga, "Kithure Kindiki tosha." Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri jwa Kangangi.